Phat hoi le phat pha eimusah kit uva Pa Pathen kathangvah in, hiche ATM channel mangcha hin Jesu Christa minin nabonchauvin kahin lemcheh kit e. Hiche channel hin Bible a gaothu eihil them uva, Jesu Christa hung kitna dinga kigotse dema iumsah diu hi kideisahna thupi pen ahi e. Bible gaothu ho lah a hin kum sang lenggam hi thilsoh nukhah ho lah a jao ahin, hijongle hiche thudol hi Bible chang jouse lah dinga hetkhel len pen chu ahitan, kihilna adihlou jeh hin Christian tamtah lheplhah in aumin, chule puichat vei in aumtan ahi. Hia chu tuchung video a hi, hiche thudol hi Bible in eikihil themsah uva, kum sang lenggam akipat dan, kum sang lenggam sunga ipi um ding ham, chule kum sang lenggam hi itobang kichai ding ham ti ho hi ini vet diu ahi e. Video presentation hi abul a pat achaina gei ve ding kahin temin ahi. Ajeh chu hichea thu kisei ho hi khat penpen ihetkhel khah uva ahile, tonsot a manthahna lhut thei ahi e. Ahile kum sang lenggam hi itobanga kipan ding ham itile, kum sang lenggam hi Christa a thisa ho lhankhuh a kona ahung thodoh nikho, hiche nikho a chu kipan ding ahi. Amaho chu ahinga ahitauve, chule kum 1000 Christa toh vai apukhom uve. Tulai a thokit nikho igaldot jing u le isei jing u chu hiche hi ahin. Chule hiche thokitna chu Bible in thokit masa atin ahi. Koi le hiche thokit masa changkha chu mi nunnom ahi, chule athenga ahi. Amaho chunga chu thi nina chun tha neilou ahitai. Hiche nikho chu iti thanom um ding hitam? Thinan eikhen jeh uva, lunghel puldou puma ilhah lel u ngeichengse, Christa jal a thisa ho chu hung thoudoh uvin tin, sopi ngeichengse toh huhhingpu toh kimutona nikho loupi tah chu inei diu ahi. Hiteng chule eima tih geiya kikhenna um kit talou ding ahi. Hiche nikho chu thanom um mama jingin ahi. Aban le kum sang lenggam kipat dinga thilsoh dang khat chu ipi ham iti kit le, kum sang lenggam kipatna dinga thilsoh loupi tah chu Jesu Christa ani veiya ahung kitna nikho loupi tah chu um ding ahi. Hiche michonpha athi ho ahung thodoh nau nikho thokit masa itiu toh chun thakhat a sohkhom ding ahi. Pakai chu amatah a-o toh, vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa thi ho chengse chu thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho ahing nalai amo chengse hi, amo chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga toltou a iumkhom diu ahi. Chule chutia chu eima tih chana Pakai toh iumkhom diu ahi. Leng Jesu Christa chu galjou minthang tah a vanmei loma hunga, vana vantil sepai jouse toh kithoa, chu Jesu ahung ding, chule aloupina chun van le leiset jouse asalvah soh ding ahi. Hia chu Jesu Christa mithengte ahung puina nikho hi guhthima lahtou, ahiloule hetman lou kah a kilahmangna kiti ho hi ahipon ahi. Ahungna nikho chu aojen jon ding, jahthei hiding, mit a muthei hiding, chule leiset chunga mihem jousen ahetsoh kei ding ahi. Christa ani veija mithengte puiya ahung kitna ding thudol hi mihem khang thusima thilsoh jouse lah a ngalal um pen chu ahin ahi. Hia chu Jesu Christa ani veiya ahung kitna ding thudol hi ihetchen nom uva ahile, video masa kana seisoh tan, anoiya link kipe ho ini vet diuvin kideisah uvin ahi. Chule kum sang lenggam akipat kon tengle hin lengpi jong hatah a kihot ding ahi. Hichun kol aphen, o agingin, van agingin ahitai. Chule vannoi leiset chunga mihem umtil a pat chutobang lengpi kihot khalou hel, hitobang tah chun leng akihot tan ahi. Kum sang lenggam ahung kipat kona Jesu Christa ani veiya ahung pet chun, leiset chunga mihem umtil a pat chutobang leng kihot chu umkhalou hel ahin, hiche lengpi chun leiset pumpi chu anoh leng jengin ahi. Hichea chun twikul gam jouse ajam mang gam tan, mol le lhang ho jong akiholmo gam tan ahi. Ahile Jesu Christa ani veiya ahunga chu michonpha ana thisa ho le ana hing nalai ho chunga thil lhung ho chu imu tauvin. Ahile michonse ho chu iti ding ham itile, Pakai Jesu thahat loupina vantil chengse toh meikonga vana kona hung kilah a, Pathen helou le i Pakaiu Jesu Christa thupha joplou chengse chunga phu alah tengle atin ahi. Chonset kiti hi Pathen toh umkhom theilou ahi sopite ho. Koile Jesu Christa khela chonset kilhenna, angailutna thupha jop nomlou jouse chu, leng jouse leng, Pakai jouse Pakai, limpua ahung nikho tengle amaho jouse hi molpho ding ahi. Isaiah bung 11 chang 4 na asei bangin, Pakai ahung nikho tengle michonse jouse hi thi diu ahi. Ajeh chu akamsung soh moljol a chu leiset aden ding, chule migilou chu akamsung soh husa a thah ding ahi. Hiche phat teng chule michonse athi masa jouse chu athina mun cheh uva hitia chu um den ding, amaho dinga thokitna chu um nailou ding ahi. Ahile tun kum sang lenggam akipat dan hi ana nung vet kit hite. Kum sang lenggam akipatna chu Jesu Christa ani veiya ahung na um ding, michonpha thi ho thoudoh ding, michonpha aning nalai ho Christa toh kimuto ding, lengpi hahot a kihot ding, michonse ahing nalai ho chu thi diu ahi. Hichengse hi kum sang lenggam kipatna thilsoh um ding dan chu ahin, tun kum sang lenggam sung hi itobang hi ding ham ti hi ana ve kit hite ve. Kum sang lenggam sunga hi leiset dinmun itobang ahi dem? Kum sang lenggam sunga hi leiset hi alim le agong bei, muthim noiya ahom kiu a kijam ding ahi. Keiman leiset kaven ahile, vetan, akiusa le ahomsa ahitai. Chule vanlam jong kaven, ahivangin khovah anei pouve. Mi abang loiyin atahsan dan chu ahile, Jesu kisan lou jouse chun kum sang lenggam phat sunga hi avel a kisihna phat, second chance, anei thei diu ahi, atiuve. Hichu ahithei mong mong dem? Hithei naisai lou ding ahi. Ajeh chu kum sang lenggam kipat kona Jesu Christa ani veiya mithengte puiya ahung petna chu avah emsel chun michonse jouse chu aboncha athagam soh ahitan ahi. Chule athilong u chu hoiya um ding ham iti ahile, chule hiche nikhoa Pakaiyin mi athasa ho chu leiset manglang khat a pat amanglang khat geiya kijammat soh hel ding ahiuve. Amaho chu koiman jong akah lou hel ding, luh jong kiluh khom uva kivui lou hel ding ahiuve. Abonchauvin amaho chu tolhanga eh banga kithethang jing ding ahiuve. Hia chu kum 1000 sunga hi michonse ho hinglou ding ahiuve ti hi Bible chun kichehsel in eimusah uvin ahi. Hiche het hi ipi jeh a poimo ham iti ahile, phat avaigei masanga hi Jesu Christa kisan lou akhoh dan hi kichen tah in eimusah uvin ahi. Ajeh chu kisih kitna phat, second chance kiti hi Jesu Christa ahung jou tengle nung um talou ding ahi. Ahile kum 1000 sunga chu Satan hi ipi ti ding ham, hoiya um ding ham? Chuin lei-ong hehna le thihkhao choiya vantil khat vana kona hung kumlhah kamun ahi. Chuin ama chun dragon gul lui chu, hichu Diabol le Satan ahin, aman in, chuin akan in kum 1000 geiya dingin lei-ong a chun aseplut tan ahi. Thuphon sung hi alim vetsahna le tekahna ngana thu kisei ahin, hichea jong hin Satan hi thihkhao a kihen a, lei-ong a kum 1000 a dinga kiseplut in asei kit in ahi. Hilaiya lei-ong kiti hi Greek pao, ahiloule Greek Bible a chun, Greek New Testament Bible a chun Abyssos akiti in ahi. Hiche hi Old Testament Bible Greek pao pen a chun, Semtil bu bung 1 chang 2 na a, semtil a leiset chu alim le agong bei ahi kiti seinan amang kit in ahi. Ahin leiset chu alim le agong bei ahi nalaiyin achunga thimpi ana jing e. Hichea hi Abyssos tia Greek Old Testament Bible chun aman kit ahi. Hitabanga chu kum 1000 sunga jong hi leiset hi alim le agong bei a kile kit ding, chule thimpi jing ding aseina ahi. Hiche sunga chu Satan hi ahesohna le agenthei dan chu thihkhao a kihen a, lei-ong a kiseplut toh chun tekahna thu asei ahi. Ajeh chu kum 1000 sunga hi leiset a dalhah a um ho jouse aboncha thi soh kei ta ding, athilou chengse jong vangam a um soh kei ta ding ahi jeh chun Satan hin koimacha lheplhah ding anei talou ahi. Hijeh chun achangseh a leiset thimpi jing noi lah a chu genthei hesoh thoh puma um a, aphat chesa, anatoh agitlouna le achonsetna jouse kinungvetna phat aman ding ahi. Ning le lai kihal tah a, kum 1000 sung hi leiset muthim noiya chu Satan hin hinkho aman ding ahi. Ahile kum 1000 sunga chu michonpha ho hin vana ipi bol diu ham? Amaho chu kum 1000 sunga vangam a um hitauve ti chu Bible a kon kicheh tah in imu thei uvin ahi. Ahinlah vangam a chu amaho hin ipi bol diu ham itile, keiman laltouna phabep kamun, achunga tou ho chu thutan vaihom apedoh un ahi. Chule Jesu thu hettohsah jal le Pathen thu jal a alu kitan ho, chule sahem, chule alim chibai buh lou, achal le akhut uva melchihna kilah a kichin lou amaho chengse lhagao hinga chu kamun ahi. Amaho chu ahinga ahitauve. Chule kum 1000 Christa toh vai apukhom ui. Michonpha ho chu kum 1000 sunga hi vana thutan vaihomna akipe, tin Bible chun aseijin ahi. Michonpha hon thu atan diu ahi, tia kisei hi ipi kiseina ahidem itile, ihet diu khat chu, tu idam lai sung uva hi Christian jouse chunga hi Pathen thutanna asem ahi. Hichu thutanna masa kitin ahi. Ahile hiche thutanna masa hi kum sang lenggam ahung kipat kon, Jesu Christa anivei a mithengte puiya ahung tengle hin kichaichat ding ahi. Bible in asei banga, mi jouse hi ama ama thilbol le achonna dungjui cheh a tohman sansah dinga kahung ding ahi, tin Jesu Christan aseijin ahi. Hia chu Jesu Christa anivei a ahung ahi, ithilbol le itoh dungjuiya tohman ahin poh ahi jeh a chu thutanna khat chu ani masa ahitai ti chu kimu ahi. Ahile kum sang lenggam sunga mithengten thutanna anei diu ati chu ipi ham iti ahile, mithengten vana lekhabu ho jouse chu aphohkeh uva, vannoi chungthu kijihlut jouse chu avetlhah diu ahi. Hiche tengle chun vangam kai dinga ginchat umtah le kineppi umtah, vangam kai joulou mi tamtah amu diu ahi. Hiche teng chule vangam kai jou talou a mangthah jouse, pasal numei chule vantil ho jouse chu vangam akailouna jeh u Pathen avetsah ding ahi. Chutengle chun mitheng ho chun Pathen thutan le vaihom chu adih in, aphai tia namdatna abol diu ahin, hiche chu mithengte thutan le vaihomna akipedoh e tia aseina chu ahi. Ahile tun kum sang lenggam umdan chu avelin khatvei in nung vet kit hite ve. Kum sang lenggam sunga hi leiset kisuse a thimpi jing ding, Satan leiset a lhep ding neilouva kihen ding, kum 1000 sunga hi michonse jouse leiset a thisoh kei ding, kum 1000 sunga hi vana mithengte thutan le vaihomna kipe ding ahi. Ahile ajona dingin kum sang lenggam kichai dan hi itobang hiding ham ana ve kit hite ve. Thuphon a John in gaova amu dungjuiyin kum sang lenggam kichaina hi hitin aseijin ahi. Chule a inneipu henga dinga kijema, kigusa dema, mounu banga khopi theng Jerusalem thah chu Pathen kom vana kona ahung kumlhah kamui. Jerusalem thah, Pathen chenna van khopi thengtah chu vana kona leiset a hung kumlha ding ahitan ahi. Hichea chu Jesu Christa toh mithengte abonchauva hung kumlha khom soh kei diu ahi. Chutengle leiset a Olivet lhang chunga chu Pathen in hiche mithengte chenna khopi deium tah chu ahin ngah ding ahi. Ven, Pakai din nikho khat ahung lhunge, hiche nikho teng chule Pakaiyin akengphang tenia Jerusalem khopi mai niso lama Olive molsang ahin chut ding ahi. Chutah le Pakai na Pathen hung intin, amithengte jouse jong ama toh hung kilhon ding ahi. Gati ding chun, hichea Jesu hung kumna hi leiset a dinga Jesu Christa ahung kumna athumveina ahitan ahi. Amasapen a ahung kumlhahna chu ahile, suhlimpua, kineosah tah a Bethlehem a hung penga, vannoi chonset pumang dinga ahungna chu ahin. Anivei a ahungna chu ahile, galjou minthang tah, leng jouse leng, Pakai jouse Pakai banga hunga leiset a mithengte ahung puitou nikho chu ahin. Athumveina chu ahile, tua isei pen u, mithengte toh khopi deium tah kum 1000 jouva ahung kumlhahna chu ahi ahi. Hiche laitah a Jesu Christa toh mithengte toh Jerusalem thah chu vana kona leiset a ahung kumlhah laitah chu leiset a michonse ho hi thina lai ding ahiuvin. Ahile ahung kumlhah jou tengle chun hiche michonse ho chu ipi hung ti kit ding hitam itile, hiche kum 1000 chu alhin masangsea chu mithi amoh chengse chu hingdoh lou ahiuve. Kum 1000 ahung kichai chai chat le michonse athi ho jouse chu hung hingdoh ding ahitauvin ahi. Amaho loi chu ahung hingdoh tengle mitheng ho hi ipi ti kit diu hitam iti ahile, chule kum 1000 chu alhin tengle Satan chu akihenna a kona kilhadoh a, vannoi leiset ning lia cheng namtin vaipi twikhanglen a nel dijat Gog le Magog chu doha lhemlha galsat dinga kikhopsah dinga hungdoh ding ahi. Hichea hi Satan in namtin chitin a kona mihem hung hingdoh jouse chu Pathen vaihomna dou dia Satan in galnukhah pen sat dia ahin tildoh kit ding ahi. Amaho jouse hi hoithona le kiletsahna jeh a ana thiu ahin. Tua jong hi, hiche ho jouse vop puma chu hung hingdoh kit ahiuvin ahi. Hiche nikho tengle hin leiset a ana kisei minthang jing, galhat ho, mihat, mihangsan ho, hiche ho jouse Satan in aloi loi ja ahin gol kit a, gal mason dinga ahin ngansi kit ding dan hi kamun ahi. Chule hung jong hung dih tei ding ahi. Ahile hiche pettah le chun ipi hung sohdoh ding ham iti ahile, chuin amaho chu leivai khah tanin alei limin akon un, mitheng ho ngahphul le khopi deium tah chu aum kimvel tauve. Hichun vana konin mei ahung lhan, amaho chu akavam tan ahi. Hichea mei kisei pen hi Bible in atil abul a pat a meidil ahilouleh damun tia ana sei jing chu ahi. Amavang michonse ho akisuhmang masang chan a hi thilsoh masa ding khat aumin, hichu ipi ham itile, laltouna kanga thutanna iti hi um masa ding ahi. Chuin laltouna len chungnung abana bang khat le achunga toupa chu kamun, ama angsunga kon chun vannoi leiset le van ajam mang tan ahi. Hichea laltouna maiya chun mithi ho jouse alen aneo adin kamun, chuin lekhabu phabep khat aphong ui. Chuin hinna lekhabu atiuvin achom khat jong aphong un ahi. Chuin hiche chu lekhabu a kisun dungjui chun mithi ho chu ama ama thilbol dungjui cheh in athu atan tauvin ahi. Chuphat chun twikhanglen a ama a um mithi jouse chu ahin ledoh in, chule thina le mithi gam jong ama a mithi ho chengse ahin ledoh soh kei tauve. Chuin athilbol dungjui cheh in athu akitan tan ahi. Hiche phat sung kah hi leiset semtil a pat a mihem a hung peng ta jouse thakhat a umkhomna pet chu ahi. Michonse jouse chu khopi pam lama um soh kei dingu, michonpha ho jouse chu khopi sunga chu um dingu ahi. Hiche teng chule thakhat a Pathen in michonse ho hinkho thisim chesa jouse chu mu thei le vetdoh thei a, vana kona akive thei khat a ahin sohdoh ding ahi. Hiche phat tengle chun ipi jeh a vangam kailou kahiuvem ti ho chu lhangphong tah a amol le mon ahin kimudoh soh kei diu ahi. Lungchang tah a kikhelna nei theilou hijongleu, hiche phat tengle chun khup jouse dilsu ding, lei jousen aphon ding, Pathen phatna le adihna chu phon soh kei diu. Satan amatah jeng jong Pathen dihna hi aphondoh ding ahi. Pakaiyin mi namkim ka anga dilsu cheh ding ati. Lei jousen Pathen avahchoi a phon ding ahi, tia kahinna a kahahsel ahi tin kisun e. Chujou tengle chun vannoi leiset pumpia chonset hi suhbei hita ding ahin, hiche chu thutan vaihom athumna le anukhah pen ahitan ahi. Imu bang u chun vana konin mei ahung khilha in michonse jouse chu akavam tan ahi. Mi tamtah in atahsan dan chu hile, meidil a michonse ho atonsot tonsot a thi theilou a kigou ding ahi atiuve. Ahinla tua Bible imu dungjui u chun hitobang chun Bible ahil pon ahi. Mi hepi them, lungset them, dihtah thutan Pathen chun michonse ho chu thi theilou beh a atonsot tonsot a gotna apeh naisai lou ding. Meiya halvam ding ahi. Chule migiloute chu nachutpha uva, keiman na katoh nikho chule abonchauva nakeng khutar jum noijouva leivui ma kijam diu ahi, tin thaneipen Pakaiyin aseije. Bible in hitobanga Pathen natohna hi natoh kidang atin ahi. Pakai Pathen keima kahing jinge tin aseijin, keima migilou thina chunga kipana kaneipoi. Migiloupa chu alampi gilou a kona hung kheidoh ding chu bou kadei ahi. Hijeh chun nalampi gilou a konin kinunghei loijun, hijeh chun ipi dinga mohseh a nathi dingu ham? Amavang sopite ho, hiche hi akichaina hilou lai ding ahi. Hichengse kichai soh tengle Bible in gaothu aphon lah a guilhung nukhah pen dinga asei chu tua hi hung guilhung ding ahitan ahi. Ijeh inem itile, neive temin, keiman van thah le leiset thah kasem e. Chule thil masa chengse chu kigeldoh kit lou ding, lunggil a jong chu kit lou ding ahi. Hitichun Pathen in van leiset ahin sem tan, semtil a leiset hoina le Eden hoina chu ahin kilehsah kit tan ahi. Hichea chun chonsetna le thina ho um tapon, kana le lhilonna ho um tapon, eisempau toh ikimuto uva, ama toh atonsot tonsot a iumkhom jing diu ahitan ahi. Chuin keiman laltouna a kon chun aw sangtah thu kisei kajan, veuvin, Pathen chenna chu mihem lah a hung hitai. Chule ama amaho toh chengkhom ding ahiuve. Chule Pathen amatah mongin aumpi dingu, chule a Pathen u hiding ahi. Hia chu kum sang lenggam a thilsoh nukhah pen achaina chu imu tauvin, chule Bible gaothu phon jouse chu chamkim selin jaotah in eihilchen tauvin ahi. Hichun tun kum sang lenggam akichai dan chu ana vekit leu hen. Kum sang lenggam kichai tengle khopi theng vana kona Jerusalem thah chu hung kumlha ding, michonse ho hung thoudoh ding. Chutah le kum sang lenggam kichai tengle Satan michonse ho chu khopi dou dia ahin tildoh kit ding. Kum sang lenggam kichai tengle laltouna kanga thutanna um ding, laltouna kanga thutanna um jou tengle michonse ho chu meidil a kihalvam ding. Chujou tengle achaina pena van thah le lei thah chu Pathen in ahin sem thah ding. Chua chu atonsot a Pathen toh ichenkhom diu ahitan ahi. Hia chu sopite ho, vangam hi nagel le nangaito khel lam sanga loupi le thupi jo ding ahi. Tonsot a iumna diu khat chan khah jeh a ithilto diu hi thoh jou hilou ding ahi. Hiche hi nang chunga lhunsah ahin. Vangam lu ding naneijin, meidil chan ding naneijin ahi. Tunia hi Jesu Christa kisan loiya thulhuhna nasem ding kadeijin ahi. Jesu Christa nakisan noma huhhingna nadei ahile, Pakai, nalenggam a chun kei dinmun neisempeh in, tia isei soh kei diu kadeijin ahi. Phat tin le nidan tina Jesu Christa bou nakilhen jing ding hi kakinepna ahi. Pathen in phatthei boh peh tauhen.